pead ennast viskama küljele maha siia ette niimoodi. Oleks kindel selles. Eriti fotogeeniline. Meie maailma eest kaitsma. Täpselt punktiile minu pärast. Järgmine. See tähendab järgmine on arvutus. Ei, arvutus on esimene. Esimene arvutus. Esimene arvutus kordus. Siis on mägi ja... Kõikis. Siis on nüüd maali mägi. Kõikis. Mägi peab palju. Mägi peab pärast. Pärast mägi peab. Ja viskel. Ja... Kõik otse ajalukul. Väga hea. Järgmine peatus, aga praegu ta on foto. Thank you.
Mis sa tegemata?